Laizing ni, February 26. Tuni a ding Piancilna a lian 9, a neu 12 pan 16. Mei sungah sakhi tuihup a om ciangin keimah in nuntakna a nei khempeuh tawh tawntung thuciamna ka phawk ding hi. Piancilna a lian 9, a neu 16. Pasian sakhi tuihup tawh thudawnna. Owen in gamdangah tawlnga hun a lak laitak a naseppihte khat in a lungnop huai lo thu khat puak hi. Tua pen, "I pu in nang tang dingin mi zongzong ve aw," cih a zak ciangin lungkham mahmah ahih manin zingsang tungin thu ngen a Pasian kiangah, "Topa, koi-ah om na hi hiam?" ci hi. Tua panin toilet kidalna puante a lem leh inn pualama bualtui tungah a hoih mahmah sakhi tuihup a kai khat mu hi. Tua in thakhatin khalumna guan hi. A nung ciangin ama genkikna ah, "Tua hun laitakin Pasian in leminte hih lai-ah om ing hong cih tawh kibang," ci hi. Piancil 9na ah Pasian in tuicin tawh leitung susia ngei nawn lo dingin kamciam pia hi. Mei sungah sakhi tuihup a om ciangin keimah in ka en ding a, kei le leitungah a om nuntakna a nei khempeuh tawh tawntung thuciamna ka phawk ding hi, ci hi. Hih thuciam pen tawntung kimang ding hi a, kikhel ngei lo ding hi. Mite sepna tungah hi loin Pasian kepna le sikna tungah a bupin kinga hi. Pasian in a mite tunga kamciam a piakte lakah a masa pen zong ahi hi. Jesu in zong, "Khang hun bei dongin note tawh kong omkhawm hi," ci hi. Pasian in gimna thuak lo ding ci-in eite tungah kamciam hong pia lo hi. Ahi zongin Pasian in hong hehnem den ding, a mimalin hong ompih ding cih kamciam hong pia hi. Eite in sakhi tuihup thudawnna i ngah tektek kei zongin, nuntakna sungah bangbang piang taleh amah pen eite tawh hong omkhawm cih thu le ama thahatna, ompihna, hehnepna cihte ngah thei ci-in ama hong piak lungmuanna i nei hi. Haksatna le launa lak pan mahin Pasian ompihna na phawk nading bang hih thei ding na hiam? Pasian kamciamna a bang pen in hong hehnem hiam? Itna Pasian, nong ompih manin ka lungdam. Hong ompih den dinga nong kamciamna hong phawksak den in. Amen.